Shalom semua, Happy Sunday. Saya Delin dari tim Bronyo TNCC. Saya harap selama tempo MCO ini kamu semua dalam keadaan sehat. Sebelum kita memulakan ibadah kita pada pagi ini, saya ingin memimpin kita dalam doa pembukaan. Tuhan Yesus, tuntunlah kami menurut jalan-Mu, terangilah kehidupan kami agar kami mampu menjadi terang kepada orang lain. Masuklah ke dalam hati kami dan ubahlah kami sepenuhnya menurut kehendak Bapa. Terpuji nama-Mu. Amin.
Hai guys, saya Janelin daripada grup Borneo TNCC. Di sini saya ingin kongsi tentang pengalaman pribadi saya tentang kebaikan Tuhan. Saya ingin kongsi kepada semua Anda. Oke, dia begini. Dalam hati saya rindu akan Tuhan. Saya haus kasih Dia. Jadi saya baca Bible, tapi baca Bible dalam handphone, menggunakan handphone. Tapi ia sangat sukar bagi saya karena ketika saya ingin membaca Bible, saya ingin tanda, saya ingin highlight, tapi dia susah sebab dia handphone. Jadi saya ingin mempunyai satu Bible yang senang saya buat tanda, highlight, notes, apa semua. Jadi saya tercarilah di mana mau cari Bible. So saya tanya Auntie Iyana. Jadi saya tanya Auntie Iyana, kalau Auntie Iyana ada jual Bible kah atau dia ada Bible lebih. So Auntie Iyana cakap dia ada. Syukurlah kepada Tuhan. Jadi dia cakap nanti malam dinner di rumah Pastor Susan, Pastor Susan akan bagi saya. Jadi Pastor Susan pun dia bagi saya Alkitab versi Borneo, yaitu yang nih. Saya sangat gembira, saya sangat happy lah sebab dapat nih Bible. Jadi sebab saya boleh baca, saya boleh highlight apa semua. Jadi senanglah untuk saya ingat tentang firman-firman Tuhan. Saya dapat idea macam begini sebab saya ada tengok satu video di mana dia rajin baca Alkitab. Dia tanda mana yang firman Tuhan yang dia harus ingat. Jadi saya pun terkesan lah dalam hati. Saya mau buat macam ni. Sebab saya tahu sepanjang PKP ni kita sudah lama tidak ke gereja. Macam sibuk dengan kehidupan masing-masing sampai kita macam temis untuk bagi masa dengan Tuhan. Jadi saya pun terpikirlah membuat begini supaya saya akan selalu ingat akan Tuhan. Jadi saya sangat bersyukur sebab saya dapat Alkitab nih. Saya bersyukur sangat. Masa saya dapat Alkitab nih, saya macam happy yang tidak terkata sebab saya dapat apa yang saya mau. Jadi thank you Pastor Susan, thank you so much. And selepas saya mau ceritakan lagi satu pengalaman saya. Ini saya boleh katakan dia macam mukjizat lah. Selepas saya dapat nih Bible, selepas 2-3 hari, ada suatu pagi saya berdoa. Saya berdoa kepada Tuhan masa itu. Saya berdoa sebab pagi itu saya membaca Bible. Jadi sebelum saya baca Bible, saya harus berdoa dulu kan. Jadi saya berdoa untuk tujuan membaca Bible saja. Tapi tiba-tiba doa saya tuh dia macam iring, semua orang masuk dalam doa saya. Macam semua orang saya berdoa, kawan-kawan saya, orang-orang yang saya sayang, semua saya doa. Dan ada satu masa tuh macam tersentuh di hati saya doa untuk diri saya sendiri. Dalam doa saya tuh saya bilang, Tuhan, saya haus akan kasih Tuhan, sentuh saya. Sampai saya tanda tangan saya begini, saya ingin rasa sentuhan kasih Tuhan. Mau tahu apa yang terjadi? Saya seperti rasa macam mukjizat terjadi dalam diri saya. Saya rasakan sentuhan tangan Tuhan. Saya rasakan tangan saya terasa macam berat, macam Tuhan sedang pegang tangan saya. Time saya tanda tangan saya begini, macam saya, wow, this is so amazing. Saya macam terharu sangat, tidak sangka Tuhan mendengar doa saya. Jadi saya macam terkejut lah. Macam saya rasa sangat happy, bersyukur. Selepas saya menangis, selepas saya dapat sentuhan tangan Tuhan, saya macam terus tiba-tiba air mata saya tuh berhenti, tidak rasa sedih, terus yang happy. Jadi saya sangat
saya sangat berterima kasih dengan Tuhan lah, sebab dia dengar doa saya. So kawan-kawan, jangan berhenti doa kepada Tuhan, mujizat pasti berlaku di dalam diri Anda. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Selamat pagi anak-anak daripada kumpulan Borneo TNCC. Uncle, Auntie, Pastor Susan, Abang Clint, Shane, Johnson dan kakak Catherine, Andrea, Jack dan Hannah sentiasa mengingati kamu semua. Untuk pengetahuan semua, hari ini adalah kali terakhir kami akan adakan kebaktian kumpulan Borneo melalui YouTube. Gereja telah pun dibuka semula dan kami semua sudah menjalankan kebaktian di gereja seperti biasa tidak lama lagi. Auntie dan uncle berasa bersyukur yang kamu semua selamat dan kebanyakan sudah balik ke kampung halaman. Yang masih tertinggal seperti Danielson, Janilyn, Amelia, Jeremy, Mary dan Beatrice, harap-harap uncle dan auntie terus berjumpa dengan kamu semua di gereja TNCC dan lunch sama-sama ya. Okey, kali ini bukan khutbah tapi satu cerita berkenaan kebesaran rancangan Tuhan. Tahun lepas, uncle dan auntie pernah ke satu tempat di Amerika Syarikat yang dipanggil Grand Canyon. Grand Canyon adalah satu tempat pengunjungan yang popular di Amerika. Ia sangat luas dan berukuran 450 km. Grand Canyon dibentuk daripada hakisan tanah yang berterusan oleh Sungai Colorado selama berjuta-juta tahun, sehinggalah terbentuknya gaung-gaung yang kita lihat sekarang. Disebabkan oleh hakisan berterusan yang tersangat lama, gaung di Grand Canyon sangat-sangat dalam. Tempat yang paling dalam adalah 1857 meter. Bayangkan, menara kembar Petronas di KLCC hanya setinggi 450 meter saja. Jadi, kalau kita turun ke tempat paling bawah di Grand Canyon, ia seakan-akan naik lift, turun dari tingkat paling atas menara Petronas ke aras tanah sebanyak 4 kali. Kalau berjalan kaki ke bawah Grand Canyon, tu akan mengambil masa 1 hari bagi kamu dan mungkin 2 hari bagi uncle dan auntie. Umur Grand Canyon sangat tua. Jika telitikan lapisan-lapisan batu pada dinding di Grand Canyon, kita dapat lihat batu yang sangat-sangat tua, iaitu berumur lebih kurang 2 bilion tahun. Kalau kita boleh hidup selama 100 tahun, nyawa kita hanyalah sebagai lapisan setebal sehelai kertas di dinding Grand Canyon yang sedalam 1857 meter tu. Sekarang cuba bandingkan hidup kita yang sementara di dunia ini dengan apa yang Tuhan telah janjikan kepada kita dalam Yohanes pasal 3 ayat 16. Allah begitu mengasihi dunia sehingga menganugerahkan anaknya yang tunggal supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan mendapat hidup yang kekal. Kita tidak boleh terbayang betapa lama maknanya kehidupan kekal itu ya. Berbilion-bilion tahun pun tak habis lagi. Walaupun hidup di dunia ini hanya seketika, bukankah kamu juga mahu menjalani kehidupan yang penuh bermakna pada masa kamu masih belajar? Kehidupan sebagai pengikut Kristus adalah kehidupan yang mengutamakan kasih. Apabila ditanya, perintah manakah yang paling utama? Dalam buku Matius pasal 22 ayat 37, Yesus menjawab, kasihilah Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu, dengan sepenuh jiwamu dan dengan sepenuh fikiranmu. Ayat 39, perintah kedua sama pentingnya, iaitu kasihilah sesama manusia seperti mana kamu mengasihi dirimu sendiri. Apabila menjalani hidup ni, memang banyak cabaran yang akan menguji kesabaran kita sebagai manusia. Misalnya masalah perhubungan, pertelingkahan di antara kawan dan rakan satu kelas. Ini semua menjadi kebiasaan sudah. Tapi biarlah kita balas dengan kasih sayang supaya cahaya Kristus akan bersinar dalam hidup kita. Jika kita menghadapi tekanan semasa belajar, marilah kita ingat bahawa hidup ini hanyalah sebahagian kecil daripada rancangan kekal Allah bagi kita.
Uncle dan Aunty berharap kami semua akan terus berhubung walaupun jauh dan terus menyokong dan mengasihi sesama sendiri. Supaya apabila sampai masa untuk kita berjalan ke arah lampu yang terang, kita boleh berkata kepada Tuhan. Rujuk kepada 2 Timotius pasal 4 ayat 7. Aku telah berjuang dalam perjuangan mulia ini. Aku telah sampai ke garis akhir. Aku telah setia dalam iman. Tetapi sebelum itu, Uncle dan Aunty selalu berdoa agar kamu berada dalam keadaan yang sihat, aman, sehingga kita berjumpa dalam masa yang terdekat. See you! Hai semua! Wow! Bagusnya pesanan firman dari Uncle Marvin. Harap-harap anda semua diberkati. Di sini kita nak maklumkan bahawa hari ini adalah kebaktian online kita yang terakhir. Terusnya kita akan menghubungi anda semua melalui CG kecil, mungkin guna WhatsApp ataupun Zoom call. Kami sangat merindui kamu semua, tapi saya juga yakin yang kita akan bertemu tidak lama lagi dalam masa sempurna Tuhan Yesus. Dan sementara itu, teruslah bersemangat, tetap selamat dan percaya kepada Tuhan untuk perlindungan, untuk kebijaksanaan dan nikmati. Semoga Tuhan Yesus memberkati anda semua dan menjaga anda dalam minggu yang akan datang. Dan sehingga kita bertemu lagi, take care, bye semua dan God bless you.